Belbari RD Block by Khulokjakha Bishu Chandra Parao Bharat Petroleum Katal Khulokjakha Aro Phaimanjakha MDC Ganesh Deborma Mr. India Boromgrang Mithun Deborma Resap Kurung Parmitari Te Phan Petrol Pump ni Thaini Nokhang Boromgrang Mongol Deborma Amno Kare Phan Petrol Pump no Khuloknai Boromgrang Juk Bukhuk Hema Deborma Bo Phaimanjakha Belaino bakato Salami na tong kata mike jeng kemana zaga wonu go jeng Tiprasa roni to petrol pump tongon hai kono khorsa beri engai Khulokjakha amo ang tabung zarte nus doya go ni tini baino simino Kaisa example no kha ke jeng bus kango kemana de chini Lukurok no bhaino koine norok bhaino imang no kha inge amo engya jadi nang khai ka inge amo go mukhang Asin go hai si pai na ngai ke munu ko sini ja balu khale 3-4 years ka kha bini je imang amsa kotor bo Kaisa goal set khai kai ge amono bo khase khai nai ni target na so bini je omo hai to jazba de hin chinai bini je omo bini je tam sare bukhani je musung mani no nor ni oro bo amo hai na ton thong because omo hai ke tong khai ke jeng chini imang rong no ba hai no mukhang sanai ma no ke bini or attitude, bini or the tam sare yes, bini talent. They bini or petrol pump ni bumung pan. Ang Belaino got Khulokjakha, Belaino milizaki tongka hike. Ang abo no buy no best wishes kayo bini bus kango. They bo kemana project tongko amo seng sukrubi saya ko but Kaisa ke joto je imang nukmani joto muk thangtung amo no ang wish kayo. They jini bus kango kemana buri rok imang nukui tonglai rok hai no. Continuously norok ni imang no muk thang khai na bagi try khai di because jeng imang nuk khai ke se jeng muk thang khai jak tengo so jeng thumani si sana nang ga hai se ko khai kom ke so joto Tiprasa rok na abo no norok or jaga phai nai chini baino bisa chuba so khai di norok hamai phai di hamai joto no khulumka tini first day inauguration no ang RD block o jaga belbari bo faishok paisa fan fuelo ang Belaino Khulokjakha tini tamne bagai hinke by nono be Belaino inspiring bo tamne bagai hinke bo Khulokjakha beringi bo asik ke chini Tiprasa rong ne bagai kaham opportunity ta hanai hai ke buino inspired ani hanai because tamne bagai hinke askalo bri rong no okui tongo equality ni bo chini choli tongmani hai ke no bo women employer ni Kaisa abo kasi awareness hai babo and abo nang jotonong ko koina muchung go je Lukurok nai tonglai rong no norok ni busa je rok beri tongke ani ni manai bai songke beri ngi kuno khaime ane amte hygienist mane kere tabo and norok kasi example bai ni oron nai norok sergi mano abo chini Tiprasa rong ni bagai simia bai ni ni bagai simia abo chini ni se mawan chuk lai nai and ang je Lukurok nai tonglai rong no chini o khumulung area ni jompu he ke takar jola jompong no ni yang ti rong no laishi tong phen no fan fuel fine no ni petrol da phai mano no agartala he ke jrai na ra thangai hasalo thang daina nanglia and abo nang baino te best wish na musumo ani sa logo te bo chini Tiprasa ni bagai te bom thai ke chang sa to ima to lekin ham CNG to mangla kang molemo rural ni bagainya ikisa outlet chikon nge tamke petrol diesel chara or jaga lubricant manai tu wheeler ni bagai full wheeler ni bagai nge even angoni JCB nge power tiller ok ni bagai bot lubricant or available tono nge petrol pump Khulokjakha nai phuni 6ta simi horni 9ta jora o jaga je kono somoyo time ni bisingo phainai daimam phainai petrol diesel arte kisa ang to believe khayo no rok semena ani te kisa je timok tongma haino timok go kuno quality ni compromise khaya o jaga same quantity or ke quantity ni nang 1 liter dake 1 liter manai one petrol pump nang dawi nai ni mileage check khadi thok ni pure tongo density ka hamno phayo BPCL ni thoka sing kokri problem kre nge ang request khayo tai joto bike car gari chalok nai tai ani ta khuk rongno phaida phaidi thok ka ham kringke ngo jaga tai free air bo manai thok ni sate ni pam kri khe sakao pam kri khe nangor free air manai nge ang te sor tu bi tongo ko bo well changing machine je borok well change khaine bike yo oro bo free no do jangnai lubrication or pakhang ke abo ngangke phani mas ni simi available ngai tawuk ta under construction choli tongo
angke tai ang thank you sanamo songo sini MDC darano tai ani kono parmita ya tai ko tong mithon bo hangkai to joto ma sinina tai tong ani or bo hangkai o petrol pump ni jaga ni malik ang to rein sina wa jaga wa angke o darano ba help mane thank you ma sao bo অনেক কিছু হেল্প থাকে আনো হুনে angke ang mabo no nayo tai boro rok ba haikena business khaini bagai chai tok bai thing karon business ko je kono সমাজনি ডেভেলপমেন্ট না হাঙ্কাই সমাজনি বিসিङनो যে বরক bo saka kakese boni সমাজনো বরক খাইমানাই আবো হাঙ্কাই বিজনেস খাইনি নাঙ্গো যতনো চাকরি খাইয়া তা আং চাকরি খাইনি রঙা হামদিয়া ছায়া চাকরি বো ঠিক ন খাইপানো गोबां বরক দङ যে পড়াশোনা ঠিকই খাইমালিয়া borong babi bo kaisa sujug subida rona nangnai hingke abo hingke je kahangke porijak samajo establish khaimanai bono borong no bo ma basirinai aboni bagai no business o ang kisa focus khaimani hingke nong media te yang jotonon chawote bisa faidi thokda faidi o jaga o jeto ang one kosto ke khlok rekhaba tabuk nong ni sahojogita nangnai abono bagai no nini yak bai nini mung bai tam tam khulokjak tabuk tui to ti kaisa factory khulokjaka tar petrol pump ke finanya to 2-3 ta na project tongo aba under construction ke tabu completing ani bagai chai mali ya tam fast final ni tam ke pipeline tongo tabu to CNG bisibak soli tong abo wan sumung na tong nga ba ke krong ani CNG to wan suja gya bagai magar charging station tong nai EV charging station jeto electric car gobang mangkha bongni charging station available ngai o jaka wa tabuk nang to khoroksa bokhok ngai mo haike je business haparo ya presimani women's empowerment nitui bokhok songno bom haike kok kasare ne paithau tui factory je choli tong aro bo ani 90% burinyo o jaga petrol pump bo je mane 90% burinyo tabuk sini society o besir bang nok mane hingke to buri boro housewife ngo eba chikon mikon chakri khayo ba hainok jago ke borok no bo haike ning kok kasare rok namu tabuk to buri bisano actually angko samajo angke kisa age hai thangi dong especially Tripura hayo angke angte gujana musungo borok jodi no kuno jaga stuck ngi dong ha business khaine business da khaine na chakri da khaine tam khaine angke borok no angwai malai mano boro mane sungui mano ba business khaike da janai na chakri khaike hana joto সম্ভব ani ro je experience somani angbono share khalai na ini ani hanok kama bini bisintei cengora belberi bisu sondra kamiwa han kwel ne kaisa petrol pump negration Khulokjakha obo o area ne bagai kaisa khub kaisa belai ki kahama ba kaisa sakti hai tani bagai hengai bo khoroksa buritutei kesal ni hai chin o belberi hai jagawo business lay ob hai ki bini je bini mane khan khulok kai mani obon bagai chombono belai ki hambai barbo bohai je Tripura wo je chini borok ni bisingo ob hai ki business khaijani chudo obosime bini to tai to chini kaisa tuimok jotoni siwo tuimok je ora bo arane habising tu tiklai tuimok khlai bo tiklai ar bung khlai aham khlai bini income khlai boni bisino timuk fast clay taw kai sora chego bini bichang kaisa thok hai ka petrol pump clay mani obono belai ki hambairo es angor ne local hisabai bonang belai ki hambairo oba haikena sino borok bini bising te ching sereng na bini bising te borok na chang tabu sema bini bising to area ni প্রায় 30-40 পরিবার হাই bini bising te lokongo mai salai to hambai oboni bagai bohai omahai talented ek buddhi ganang obhai jodi chin bor de wan to kang jeng area chin bor no bor kharok se bor bini bor kre dabak no ni chin bor no hare obhai bini bisate budget khlai to mane on bagai banang belai ki hambai ro tai orone kini no media ni bisate obhai sano khub kaham aro petrol pump continue daily ne thok mannai kono ki aro kono disturb krai chini phone 6ta ni chime horni 9ta jara open to nai obhai bagai ang hambai marwa je chini baja roga ko ko de sapra ko lu chimo no aro te bichung no te jara jara thapone jara nong ni bichung te war da ba jot to bor hayai baja go kono problem ni ate jehetu chora local le jara tong tonera o
ও পেট্রোল পাম্প না রক্ষা খাইনে হে ko area ni je business খাইনে না abo chung rokha khanya bai chung SAL kan vaising chung joton daito mana lai nai on bagai kuno kisu problem ke ang orane local hisabe ang bono joto joto manchak phan na chuba chok ne abo area o bin kam business na ba chi boro ke joto man thia jine ko jaga manai to thang abo ko khachara joton phaidi kaham klai oro thok mana he ke chine business khai mana chine borok na bisang abo phat je khai le to ne am chung te kaham ke ne nor ni bisang ti ang Kaisa ani bukuk sini amana hambai doi ini bisa punya area tem development punya masuk na kaitan ambai